Angalia Baba Mungu mtakatifu, angalia watoto wako tunakuhitaji, angalia kanisa lako Baba tunakulilia, angalia Baba tumekukimbilia. Tunaomba Bwana msaada wako, tunaomba huruma yako Baba mtakatifu, lihudumie kanisa lako Baba, wahurumie Baba watoto wako Baba, hurumia Baba, tumekukimbilia. Tunaomba Bwana katutue mizigo tulionayo, tunakuomba Bwana katutue ziki tulizonazo, tunakuomba Bwana kayaondoe mateso tulionayo, tunakuomba Bwana saidia. Bwana saidia. Yesu tusaidie. Mfalme, Bwana wa mfalme, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, tusaidie Baba, tumekukimbilia. Tusaidie Baba, tunaomba msaada wako, tunaomba neema yako Baba na huruma yako, tunaomba mkono wako Baba ukaguse takatifu. Bwana Mungu wa majeshi, tunapoenda Baba kusimama mbele yako Baba, roho zetu zikakutane na Roho Mtakatifu, zikakutane na roho ya Mungu iliyo ya huruma, zikakutane Baba kuna kuomba Mungu mwenye nguvu. Bwana Mungu wa majeshi, tunaomba tukakutane na wewe. Tengeneza Baba Mungu mtakatifu, tengeneza Bwana wa majeshi, tengeneza Mungu mwenye nguvu na mamlaka, tengeneza Baba Mungu mtakatifu, tengeneza Baba, tunakuomba Mungu mwenye nguvu, tengeneza mioyo yetu Baba, tengeneza wokovu wetu tunakuomba, tengeneza maisha yetu Bwana Mungu wa majeshi. Baba tunakuomba ukatengeneze Baba, tunakuomba Bwana ukafariji, tunakuomba Bwana ukatengeneze, tengeneza Baba, tunakuhitaji, tengeneza Baba, tunaomba msaada wako, tengeneza Baba, tunaomba mkono wako Baba, tengeneza Baba Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, tutengeneze Baba, tumekuinamia, tengeneza watoto wako na wako kuinamia. Mungu mwenye nguvu uliyejaa fadhili na rehema, tunakuomba Mungu mfalme wa falme, Bwana Mungu wa majeshi, kwani ni nani aliye kama wewe? Wewe ni Mungu usiyetikisika, wewe ni Mungu ambaye umetenda mambo makubwa. Miamba yote hapa duniani imejengwa na wewe Bwana. Ni wewe uliyeumba vitu vyote hivi, ni wewe uliyeumba mnyama ambaye itobolewi, ni wewe uliyeumba vitu ambavyo Bwana visio Bwana, ambao mwanadamu hawezi kutenda jambo lolote, lakini wewe Mungu umetenda, lakini wewe Mungu uliumba, lakini wewe Mungu ni mwenye nguvu na mamlaka. Tunalisifu jina lako Bwana, tunalitukuza jina lako Baba, tunakuabudu Baba Mungu mtakatifu, tunakutukuza wewe peke yako Bwana Mungu mwenye nguvu mfalme. Haleluya. Tusimame, tusimame, tusimame. Tunaposimama mahali hapa, tunanyenyekesha roho zetu, tunaenda kumwabudu Mungu, tunaenda kumwabudu Mungu, lakini utukufu tunaompa sasa, haleluya, haleluya, tunaenda kumpa utukufu wa roho zetu katika roho na kweli, haleluya, tunaenda kumrudishia Mungu utukufu, haleluya. Tunaenda kumpa Mungu utukufu, tunafumba macho yetu, tunanyanyua mikono, tunaanza kumpa utukufu. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
wewe, Baba wa mbinguni. Hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Baba wa mbinguni. Hakuna